puesta la broma para ahí, aquí en medio, ¿no? ¿Te lo ves? Esta ya no hay. Esta ya no hay. Oye, pregunta y que está haciendo cosas. La sopa está apagada porque no Ella us ha dit, hola, jo em dic Maria, que sí, carinyo? Més endavant, gràcies a una inexplicable pujada de llet, la Maria fou contractada al Zoològic de Barcelona per alletar una cria d'hipopòtam que havia perdut la mare durant el parc. Sí, es deia Mimo. Maria, Maria. Tot això s'ha acabat. Eren els vostres.
brazos de María, solo cuenta alegría, los brazos, pero... 5 euros no és el final del món, eh? Maria, Maria! Bravíssima!